Talapatra no greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Soito Talapatra no greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Choba cholenai. Cholenai, cholenai. Choba cholenai. Cholenai, cholenai. Bubagrano kok haya si samani Soito Talapatra no greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Choba cholenai. Cholenai, cholenai. Choba cholenai. Cholenai, cholenai. Samani bagwi bono greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Choba. Choba cholenai. Cholenai, cholenai. Bubagrano chwng khulumo. Khulumo, khulumo. Bubagrano chwng khulumo. Khulumo, khulumo. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Cholekha. Cholekha, cholekha. Choba cholekha. Cholekha, cholekha. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagrano chwng khulumo. Khulumo, khulumo. Bubagrano chwng khulumo. সৈকত তালাপাত্র না ইমিডিয়েট গ্রেফতার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। তালাপাত্রকে ইমিডিয়েট গ্রেফতার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। নইলে আন্দোলন চলছে, চলছে। Tamni bagwi aro homchang twi rally khlaimani. Belai khe hambai, prothomo chini press media, oro chini bikhop misil kha dumani mosal misil o phai manjak phaimani bagwi. Tasara chwng press media, social media ni bisingtwi sara Tripura ni chini kungthai bara Tiprasa ST hi gosai tongnai joto takhuk tei bukhuk, tasara ST ya jotono no sanai, chwng tini chini Killa bisingo, Killa Tipra Motha block ni bisingo kwlainai chini rayo ni regional eba local committee borokni twi dulmung bai chwng tini thangnai kisu din age Soikot Talapatra hwnwi khoroksa independent ni nokphang phubo. Kolkata o tongtwtwi bo jebabe bubagrano bukhuk sitra, boni bumano chini moha bubagrani buma, bono porjonto jebabe bo bukhuk sakha, wok tok swi hwnwi je sakha, chwng bono kuno motei chini Tipra Motha Killa Block Committee manwi namaiya, manewani bo juggo ya, haini bangwi chwng tini bikhub misil ma khaikha. O je Soikot Potlo, bo Soikot Potlo ya, Soitan Patro. O Soitan Patrono chwng immediate Tripura ni BJP IPFT sorkar, oro jaga o chini Mukhyamantri Doctor Professor Manik Saha no chwng sanai, immediate Soikot Potro jekhane thakok, তাকে ইমিডিয়েট অ্যারেস্ট করতে হবে। যদি অ্যারেস্ট না করে, তাহলে আমাদের তিপ্রা মথা আন্দোলন ছাড়ছে না, আমরা আন্দোলন চলছে। আমরা সৈকত পত্রকে ইমিডিয়েট জেলে দেখতে চাই। যদি জেলে না করে, আমাদের আন্দোলন আরো তীব্র থেকে তীব্রতর হবে। Haini bangwi ni ma sao, o je Soitan Talapatra, bo Kolkata o kharwi waisa, Maharashtra o kharwi waisa, boni singjo hai khitong kwrwi, kirijak, hai khaiti chini bubagrani boni bubagrani hadului bai soman se nungya, phiya bo chini bubagrano je babe kok sakha, je babe language use khaikha, bono chini Tripura ni jotto rajani bubagra ni bwsa, chwng oro kuno ST general hwnya, jotto no chwng chini Tripura ni borok, o Tripura ni borok, o boni je Soikot Potro ni beyam no, boni je kok samano jotto no selengjak, haini bangwi chwng sanai, chini Killa Tipra Motha Block Committee oro YTF, TWF, TISF jotono chwng tongo. Tini bikhub misil jatra chwng phunukha. Jodi hapang, haste hapang jodi oro BJP IPFT sorkar o Talapatra Soitan Patrono immediate rongwi jail o daiya hwnkhe sara Tripura hor chwngnai, hor chwngkha hwnkhe daitto wngnai o Tripura ni jara sorkar prosasono tongnai, BJP IPFT jara tongnai borokni daitto wngnai. Haini bangwi o hor chwngya kho swkang daiti daiti no Soitan Talapatrono ma chonai, o khwnai kwrwi takla biyangni pasakha bo somudroni chisokma hai, o chisokmano daiti rwi kora saja roya khe chini Tripura tabok chwng siring siring tongya. Oro jotono bachajak chwng suru Tiprasa haiya, Tripurani joto omo to chini bubagrani ha. Omo chwng aigi phano sio, bo Bangladeshi, Bangladeshi ni bangwi no raja no bo je palmani hunu, chwng bono kwrak majra condemn khaiyo, boni kok no chwng jibono gosai namaya, jodi omo hai, bono chini Tripura ni jara sasono tongnai, Mukhyamantri no chwng bare bar request ma khaio, Doctor Professor Manik Saha no chwng request khainai, nwng immediate Soikot Potro no jeba tangthwng, ha ni kuno kwpla kwrwi, nwng America, London, Switzerland phan khathwng, immediate bono nwng mobile tag khaiwi, arrest khaiwi chini bwskango jail o phunuk di. Hai khe chini Tripura, jodi khai khe chini Tripura hor chwngnai. O hor chwngmani daitto, o chini Tripura ni tabukni jara sason tongnai borokni daitto kwlainai. Haini bangwi se last o koinai. O hani jara tabuk prosasono chalogwi tongnai, nirokno koinai, omo kaisa violence. Chini wajwi bai borokno chwba phwnangani kaisa violence, danga srishti khaiyani naikha o Soikot, soitan Talapatra. Haini bangwino omo jate kwbang thayako sani, chini sara Tripura o jate hor chwngyako sani, immediate bono greptar arrest khaiwi jail-o dawani wngthung. Haini bangwino chwng sanai, haiya khe roya khe chini andolon teibo toi thangnai. Kebo kasui narwk maya, narwknani bo khomota kwrwi. Hambai. Sir, bo thaio omo norok rally khaimani? Omo chwng Killa Tipra Motha Block Committee ni bisingo kwlaiwi raio regional eba local committee. Block ni hoite sabo sabo sok phaikha oro? Block ni hoite phaikha chini ang nije president, block ni president Tipra Mothani, bumung khe Sadon Moni Jamatia, chini secretary tongo Krishna Sadon Jamatia, teibo chini bibinno chini TWF rokni district rokni tongo, chini ojoma madam Ganga Devi rok tongo, teibo chwng oro senior leader, oro chini senior leader okra chakra joto YTF miliwi chwng tini bikhub misil khaikha. Omo bwsate tei kaisa bisino twi chwng khaimani. Chwng kuno block khaiyakho, block bai hinkhe chwng nai tongkho, sudu nai tongkho, jodi arrest khaiya hinkhe chini andolon tei thak lak tei bo tornai, twi torma hai torwi thangnai. Ang tini media songno jotono hambai. Teibo chwng tini bikhub misilni torof theke, chwng tini andolonni torof theke bono nwng sanai. BJP IPFT government 2018 ni simi tak 2023 jora haphang cholai tongo. Kintu tabok porjonto borok si sontras srishti khai tongo, chini o Tripura rajyono santi sompriti borok naiya. Hani bangwi omo hai khe diner por din chini oro jagao omo hai khe dangani poribesh srishti wng tongo. Hani bang chwng omono no sanai, jodi se BJP IPFT government tabok bo Doctor Manik Saha mukhyamantri achok tongo, bo jodi se Soikot Talapatra no sothik khaiwi bono romwi karagondo bo bono dondo roya hwnkhe, je Bharat borshoni Songbidan ni ain ni motabek, act ni motabek bono dondo roya hwnkhe, chini o Tipra Motha, chini sara Tripura boni sring sring tongya, chwng omo suru khaiwi, chini tini rayo bisi chini local committee, regional committee bai chwng suruat khosi. Omo hwnkhe no chikon tete khosi. Jodi se omo hai wng tong khe chini o Killa Bagma bo tei bo chini oro choba koto koto wngnai. Ani sai swkang president sai thangkha. Chwng omo hai khe sring sring tongya. Jodi se sothik somoi bo borokno doro doro daiti daiti khaiwi khwna soni bising roya hwnkhe chini chobani rok joto sai manai. Haniba ang koinai sara Tripura rajyoni sara chini kungthai bara ba sara Tripura basi omono koinai jate chini wanjwi bosong tei chini bukung bara bosong omo hai khe kuno communal ba chini danga srishti wngya jat khaiwi daiti daiti joto protest khaidi. Kuno no rajniti ni ya, omo dophani chini Tripura rajyono santi wngmani hinkhe sothik khaiwi chwng saja rwani nangnai. O sajani bagwino chwng o Talapatra no daiti daiti greptar khaidi hinwi ani torof theke bo koibo, tini Tipra Mothani theke bo koibo. Sir ni sinimung? Ani sinimung Killa Bagma Block Committee ni Secretary, ani mung Krishna Charan Jamatia.